Je suis où? Hein? J'ai pas vu. Je suis trop loin. Tout à fait à droite. Partout. Tout à fait à droite. Mais tout à l'heure, Tu il vois? faut le lever. Tout à fait à droite, t'as tapé. Là, où il y a les trois. Ouais, le dernier à droite. Là? Le dernier à droite. Punaise de merde alors. Essaye de faire la série. Tu vois le point? Hein? Ouais, Il est joli lui, hein? au-dessus d'ici. Déjà, elle est plus centrée, donc il faut que tu... J'ai pas vu.